lloeren. Be weli di heddiw I fyny fri? Weli di wal fawr teina fel neidr droellog ddiwedd. Weli di fynyddoedd Himalaya fel crychau ar groen hen raig. Weli di'r plancton ar arfordir ar ariannyn yn troelli'n las fel inc mewn dŵr. Ysbir yn y nen. Pa beth sydd di draw i'r gorwel? Ti a wyli'r cwbl. Y camera symudol. Y siren wyb. Glywyd i'r daran? Wylid i'r mellt? O'i tiwch lawr storm a'i helynt? Brr. Tic. Crac. Mae'r signal yn gwanhau. Fel fflach gwylaf di am eiliad fach am randiad pri. Y lloeren yn llithro drwy'r ffurfafen. Gwylid i Gymru fel crafanc a lan y môr? Trwy'r lens anna I. Rydw I yma ngesail y castell, yr wyddfa yn gwarchod, y coedwigoedd fel mwsog, a'r traethau yn eirau ddisglair. Pen ydw I ar y ddeiar hon. Dwi ti'n ddim ond llychyn mewn ogof ddi.